Go away. I'm not on duty. I said go away. Yo, and where did you son? That's a small Monday and I as now. Say this. Oh, young bandit. Hello, private number. No, go what it I. Oh, hi, I'm not go. Detail no go. So I understand young Mamu Yabi. In the book was 7, Sakuna Naba. Okay, I'm doing Natasha lower pie econini, Guaman Manzolo. Yeah, Annie Coom Shungompi, Gloomflop, Lumilowe Tulda Coke. Kevs. What's easy? Ndiyakubona ke ngokutana shawachipanandoni iminyaka kaloku kulo university okosijongile dolo lwisidanga sibona nje ngengqeqeza abantwana zigcwelise pha kunini ingathi ngamakhakuve stage awuzali unendawo zifuna ucengwa nalapho kawudutshate kodwa ke ngingenaphi. Anyway, it's me, but I prefer the name Natasha, okay? So anyway, this was not a social call, Mama. I wanted you to help me galinda wathenge kuyo izitena zakho ezizo-okay ngazo apho kwakho, okay? Anikumshi mntakadadada iyanikumshisa le ndlela yasekapa okanye zokumshiswa nasesi stress sabantwana bakho banotata abangafaniyo iintsana zakho ezizi-choice assorted biscuits eziphi izitena i-Facebook i-blocks. Hello. Hey, unxibe iwivu zomathu point uzondibuza ngezitena ezijip phofu ikhona into wake wazithengela yona wena ungumombi wegolide gold digger ndakhe ngeFacebook mna iifestile zam yi-aluminium mntakabawo kungoku ndisele ikhokhi ibihleli kwi-double door fridge yam endayithenga cash ke phofu khona usebenza phi nawe na uthenga uba igama lakho kanetanashe Kawume u-forward bait ndisathetha unyoko ukhala ngawe uyazala mntandini 6 yabantwana hayi awukuyi-weekday competition sakhe nabantwana bakho babi isithi yonke akho nomnye omhle phofu ke bafuza unina yo ubusithini kanene ningaba bazaziphathela izifo ke nini ikorola hayi botshintshiza hey mama makhulu hayi makhulu khuzeka mama yo kuke unje amdala ngelo xesha idrama engaka sana just for me to find out ukuthi izitena zithengiswa phi nje cha and then you just causing idrama anesakujonga apha ke makhulu omdala wena gogondini njakazi ndini kamakhulu no wonder utata uJola wakushiya nalamalahla abantwana bakho bagcwele indlu ngelo xesha wena uzenza betere ngam upapa umdala ngelo xesha uguke uyanya mlenze u1 so ungene engcwabeni already njengoba papa unje ha umntana enduka efonini yam ugeza unje uza kuzala nasezulwini ndikuxelela andinokothuka noba upregnant kungoku yotshintshiza ha efonini yam ha Mike I need a lighter.